Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Onorár muúntu añí ekkán important hóbor loi ekbar muúntu házir óiyi. Te kiyólla hás gorí nizor koumolla bóli matá foror hísabe mati diyé. Te zetará manúic uggúa mari félaiye Malaysia mari fua híbar babote ze manúic dóijje ítara óiya noóiya manúic gañi félaiye. Te óiya noóiya manúic gañi. Te ehón government ottu zorurot óiye sairgúa manúic, Nur Alom, Huson, Solamot, Abdur Rahman. Itará sairgúa manúicoré kiyá itará agor foóila asami. Te itará foóila asami baade aró óiya noóiya manúic itará maijjé faré, óiya noóiya manúicoré gaiyé. Te óiya noóiya manúic ínoré tuwa no gorér, itará honó no accíl. E sairgúa manúic zoldittú zoldi dóri diya foribó, dóri no didde óile añára hás gorí Malaysia mazé de báindottún hamot zaite muckil óibo, górot zaite muckil óibo, górot táite muckil óibo. Te kiyólla hoilé, itará sairgúa manúic, itaráre zetodin dóri no fare, otodin itaráre ziyól mari no fare. Te itaráre sairgúa manúic dóri baade to honó ekkán fáisala goríbo de. Te ecár modde sairgúa manúic zoldittú zoldi onorá dóri diba bóli acá gorí. Te kiyólla hoilé añárattún fottí bettún Malaysia zorurot óiye de kiyólla bóli hoilé, itará zetará manúic sózon háton dóijje, itaráre zetará mara dara goijje, itará e decór molaire fúnidde gaiyé. Toi óiya noóiya manúic bicí gaiyé hísabe, toi manúic uggúa hoówa, fona, foil marde fona molla, éçe kes am fori zagói. Tetalla kes am no foribólla báiyain, hár báiye kucíc goríba. Toi yiántun, yián de Malaysia mara zakiya, Malaysia TV tige ammar uçí giyé, Malaysiar midiyat uçí giyé hísabe, kes yián ári no faribó. Toi añára ehón zeikka zeikka añára sep laibo deri. Tohón añára Ruáingar zeikka zeikka duk faibó. Rastat gile rastat duk faibó, górot tákile górot duk faibó, fotót gile fotót duk faibó, hamot gile hamot duk faibó. Etalla zoldittú zoldi óibo, añára sairgúa manúic dóri di felaiyum, incállah. Añára hár zone kucíc goijjum. Assalamu alaikum.